Tini uansuk phaimani hornai hornai wngwi. Tini panda hapliya. Kamalghat. Kamalghat. Hai dol rok bahai tongbai, ang kha khaibo nirok le kaham no tongbai na he, hinkhe ang le nirok naiwi buchino ma khna ang phola kwtharo thangha, sori chaya wngwi, hinkhe phola kwtharo thangwi akon phaiha, hinkhe nirok no kaham khe phunukgani hwnmani no camera ta khaidi hwn, hinkhe ba camera khai manliya ta, hinkhe tabuk khe ang tini din o hwnkhe omo kwdwkmani kisa gap gap khe sal barwi rokni video wngkha ta, hinkhe abo khe ang GB o thangha, GB o mo phola kwtharo Udaipur o naijak bo haliya, hinkhe ba laisowi Agartala o bo thangha, naijak haliya, hinkhe ba phola kwtharo phade hano, phola kwtharo bo thangha, hinkhe tabuk khe GB o thangphilha ta o sir Doctor Mrinal Debbarma sir hi boni oro thangha ta ani rugi, hinkhe no gastrologist doctor o ang naijago ta, hinkhe ani gas ni problem, hinkhe oro le twma omo medical college tongo side kaham khe ang sisokya, hinkhe ang YouTube rogo naiwi no nuk thangha ta, aro doctor o naijagani hi outdoor o, hinkhe ang naijakmani first time tak no thang tongo, de hajano hi haya ba, ochai bo ma khaio, doctor bo ma khaibo, yang waisa yang waisa je bui oro kaham hinkhe oro no ma thango ta, hinkhe hai chwrai khoba mane chwrai kho mane o buri wngya khoba hai nai nai ba bwsak bo dehor ba kaham ma bising khe kosto tongwi tongthokya samung tangthokya haino se video rok khaijakya. Hinkhe ba, hinkhe logi rok ang tabuk khe kisa naijagwi akomwi phailaha, hinkhe bithi chai tong phailaha, hinkhe tak cholai tongkha ta, hinkhe ama rok kisa o ama kwdwkma ama kwchang nosto wngnai ha hi ama khaisa rok bai sini hi oro suji kisa narakra kisa buljak ha ta, hinkhe yang abo serwi benglash rok pher tongo, hinkhe yang sar tabuk hor ta horni mui mo sobai phatok hukni phatok rok khe mui sungjak, hinkhe omo khe diporni miya bai wak khe sungjak, hinkhe yang khe omo mui phwrai bai sobai khe sungjak ta berma bwtwi doniya rogwi. Omo khunjurok pui rogwi motom khe omo thok langmani se paikha. Hinkhe tini ni tak sungmani ta hinkhe tak bwsai tirok naidi le hul tongkho, kuria o hul laibo mixer machine bo hai ang pai hinkhe ba kuria o se ma hul sika, kuria o bwsai hul tongo ta ama hulwi rok naidi le. Hinkhe kurani bai rogwi narwkra bo ha ta hinkhe hai urum urum ma kho. Hinkhe borok bo cha muchuk lai le ha ama hi hinkhe bo bwsa tirok bo bwsa rok bo hinkhe ba aro ang thok tungroi tong ha ta. Ani omo manwi bo hai ang mani kwchang use khaijakliya hai tongma hai. Hinkhe ta ang ule ama ser tong ha ta o jongwi kisa pelele khe rogwi chamos bai mang rw ha ta oro ani sep khaijakya amo chamos o chamos sa khe rwjak. Hinkhe ani ama swnamjak bahai wngkha comment khai sabaidi do le omo hai khe rwo ta le omo bai chamos bai chamos sa chamos sa khe rwo ta. Hinkhe omo bai belai no philo yak tongna hi bwle kwrai se pailha ka. Khe urum urum ma kho hinkhe tei kaisa omo sobai bo sungnai sobai bai alu khe gudoknai hinkhe mobai paiwi last o kisa omo rwnai ta piyaj rabwi rwnai ta le. Le moso bilato bai gudok kothok khe sungnai ta. Mui rok moso riyok chamani de wngkha gas ba hima hwn moso riyok chama rok le wngkha thok wngya si. Twma sasina ang ta mai ani chaya hinkhe ang siwi si tongo twma hwnma le o mai ta somoi mote chao chama le aphano mai okhwi sok okhwi sogwi si sa je samung paya sa hai si tong tongjago samung tangwi hinkhe ba. Samung rok mane samung emne hachal ni samung ya nok ni samung no nokla rok pharo sogo khe hai nok rok hugo rok khe hai pailai khe tong tongjago ta hinkhe le se kwbang moso rogwi moso bilato riyok khe chara bai sinai ta hinkhe ang bo chathaya riyok chathaya no se aphano borok chabai bo ta bwsai bwsa rok chabai bo hinkhe ang bo kisa phano kisa rok nai chao hinkhe. Omo direct rok hwnkhe mokol o hul phuru chwra o kisa ang oro twigo dao song kisa rogwi hul khiraina ha ta kepei tong ya haikhe hulwi na ha ta mokol o chwra ya ang hul phuru hinkhe he hul phuru hinkhe mokol o phano mokol moso bwchwlwi rok chwra wani boi o hinkhe ba bwtwi silwi Khai phano hinkhe ta omono ang suwi danai ta. Omo nokni sobaino ani ang kaimani sobaino. Taklai kisa le masa jala ha. Bwchwlwi kolba si ma jao, bwthai thaiha sa si maya ta sobai. Joto khai tisala ha hinkhe ba le tak berma rok nai le omo ani 20 30 taka jar ja si berma, berma haya ma rok no masa jaka. Hinkhe tak omono sui nagrana ang. Berma suwani selemani busu paja kirimani. Hinkhe berma rong ha khe yak bo srabo hinkhe ba. Oro mui suma o no susinai ta. Hinkhe ani omo mui suwi dabai le ha berma rok ha moso rok ha piyaj rok ha tabuk sotwi kisa rwi nanai. O jobwi. Bui khe sotwi rok rwbaiya gudogo ang sotwi rwya hinkhe naithokjaya hinkhe thokmani bo kom hai wngjak hinkhe ang boksai rw ha ule. Baidi. Hinkhe soba swkang no rwjak hinkhe yang muilok ang song tongphio. Muilok thok rwui hinkhe le tini khe le bwsai omo motor ni moso deng chanai pui hinkhe ang tok twi bo takhum bo twi bo kainwi rwk rw ha. Borok chalai lai si thung ang to bwswk tok twi rok ma chaya kho, mangso rok se ma chaya. Ba sejak ma ka hinkhe ani bagwi le bwsai bwsa chayai tong manliya bwle hinkhe ba borok no kisa kisa cha rw twi ang bo hai cha muchugo ba phungsa rok cha o ta. Hinkhe motor moso deng khainai phui hi. Omo khe ba bija bwthai ha tei norok hamo ani. Hinkhe tini khe aiwi omo khe khoklo chakhwi khai phio langkha motor bai khoklo chakhwi khe. Motom khe bahai phaila ha, hai chakhwi thik o jong ha tini. Le motor bo thung kepei bai le ha o mane chongwi narwkjak ba horsa chongwi kosongjak hinkhe ba chakhwi motom ha ta. Omo khoklo kwra ta, khoklo kwra no swrwiwi bukur gwnang khe rw ha ta. Chakhwi rok ma chaya dwk thala ha, hin bwsai chamchukjak ha, chamchukjak ha hinkhe ba ma sungo langkha ka. Ang khe miya chakhwi hinkhe thokjak sogo, khe bo khoklo chakhwi rok. Hinkhe se chaya pha tongma bo ta, thokmano thokjago, aphano bwsai chani chani chakhwi ma chaliya, chakhwi ma chaliya hwnwi tongo hinkhe ba chakhwi sung ha ka tini. Hinkhe nirok thokjak bai de, thokjak bai ya khoklo chakhwi comment khai sabai di friends rok. Hinkhe tini khe mosambi Udaipuro phalwi grano, ali bwrwi swk, ali tha ali bwrwi swk roi grano hi kwcharjakma ba. Hinkhe ali o 50 taka khe rwnai ta, ama mosambi ani nokni. Ei kakko. Hor wng tw, hor wngjak wng tong ha, bwsa cycle chalok rwmani. Hinkhe omo swkang, hinkhe tabuk khe ang kisa rugi rok hasajak rereng tong ha, bithi chajagwi, bithi chawa rok se koro koro bo, dipora o chawani hinkhe pokmani, hinkhe video ba thaklai bai.